Status awas Gunung Agung nénten mawesana majeng krama ring wewidangan Gunung Agung kémanten, nanging taler mawesana ring pengembang sajebag Bali. Pabuat majeng pasir salami puniki wantah karauhang saking Karangasem, ngawinang pangargaipun nincap kantos 100%. Saking Gunung Agung antuk status awas, material pasir sané kaambil saking makudang-kudang galian C ring Karangasem sampun nénten mamargi, santukan wénten ring KRB. Parindikan punika ngawinang kawéntenan material proyék ring Bali manggihin pialang. Sekjen DPD RI Bali Wayan Suwananta Wijaya maosang, sangkaning kawéntenan material sané mangkin arang, pangargaipun sané mangkin banget nincap. Sadurungnyané pasir wantah mapangarga 1,3 yuta rupiah atrek, antuk akéhipun 8 kubik. Nanging sané mangkin nincap kantos 2,5 yuta rupiah. Dampak yang terjadi dikarenakan kelangkaan material. Jadi kelangkaan material yang sulit yang menyebabkan terjadinya kenaikan harga karena keterbatasan material. Di mana yang sebelumnya, sebelum kejadian, kita biasa supplier dari distribusi pasir itu memberikan kita di harga 1.200.000, 1.300.000 per truk dengan isian 8 kubik. Sementara untuk saat ini dari developer, dari supplier bisa ambil 2.300.000 sampai 2.500.000 per satu truknya. Jadi hampir 100% kenaikannya, dua kali lipat. Anggota Komisi 3 DPD Bali, Kadek Nuartana ngapriang, mangda pengembang ngruruh genah pasir sané tiosan, mangda nénten ngantos mialangin pamargin proyék pawangunan ring Bali. Tentu apa yang dibilang oleh Ray itu betul sekali, karena sekarang ini kan dampak daripada, ya, katakanlah informasi tentang meletusnya Gunung Agung ini kan akan mempengaruhi jumlah produksi daripada pasir itu sendiri. Artinya, boleh dipastikan dan kita pastikan bahwa jumlah produksi pasir itu adalah menurun. Nah, dengan menurunnya jumlah produksi, otomatis akan berimplikasi terhadap kenaikan harga. Nah, tentunya Ray dalam hal ini, ya, pasti mereka mengeluh karena biaya mereka semakin tinggi. Untuk sementara, karena masih kita punya potensi, kayaknya belum sejauh itu, Pak. Artinya, mudah-mudahan, apa namanya, info tentang Gunung Agung ini segera bisa reda dan dipastikan semua aman di Karangasem, sehingga, apa namanya, produksi pasir itu bisa segera normal. Tiosan ngrauhang pasir saking dura Bali, pemerintah kapriang ngruruh pamargi sakadi ngambil pasir ring wewidangan Klungkung wiadin Bangli. Trimaja, Bali TV.